ለወትሮው በድምቀቷ የምትታወቀዋ የአውሮፓ ህብረት መቀመጫ የቤልጅየሟ ብራሰልስ ከሶሪያ ከተሞች አንዱን መስላለች። ዳኢሽ የሚባሉ አሸባሪዎች በፓሪስ አውራ ጎዳናዎች ላይ የፈጸሙትን አሰቃቂ ሽብር ተከትሎ በብራሰልስም ወታደራዊ ጥበቃው ተጠናክሯል። በተወሰኑ ኪሎ ሜትሮች ርቀት ወታደራዊ ተሽከርካሪዎችን ማየት እንኳን ለውጭ ሀገር ዜጎች ለሀገሬውም ዜጎች እንግዳ ነገር ነው። በተወሰኑ ደቂቃዎች የፖሊስ መኪኖች የሚያሰሙ ጩኸት የሽብር ጥቃቱ በብራሰልስ የፈጠረውን ድንጋጤና የደቀነውን አደጋ በቀላሉ ያሳያል። ወደ አውሮፓ ህብረት ጽፈት ቤት ለመግባትም እንዲህ ቀላል አልሆነም። የጸጥታ ሁኔታ በመጠናከሩ ፍተሻው ከወትሮ በተለየ ጠበቅ ብሏል። ፕሮፌሰር ብርሃኑ ነጋ ለአውሮፓ የፓርላማ አባላት የሚያደርጉትን ንግግር ለመስማት ከተለያዩ የአውሮፓ ሀገሮች የመጡ ኢትዮጵያውያን በሰዓቱ ወደ ቦታው ለመግባት አስቀድመው ቢገኙም ፍተሻውና ቁጥጥሩን አልፈው ወደ አዳራሹ ለመገኘት ተቸግረው ታይተዋል። የኢሳት ጋዜጠኞችም ፍተሻውን አልፈው በመጨረሻ በአዳራሹ የተገኙት ፕሮፌሰር ብርሃኑ ንግግራቸውን ከጀመሩ ከተወሰኑ ደቂቃዎች በኋላ በመሆኑ የመክፈቻውን ንግግር ለመስማት አልቻሉም። በ1997 ዓ.ም የኢትዮጵያን ምርጫ ለመታዘብ የአውሮፓ ህብረትን ልዑካን በመምራት ወደ ኢትዮጵያ መጥተው የነበሩትና የታዘቡትን ሪፖርት በግልጽ በማቅረባቸው በሟቹ ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊ ሳይቀር የተብጠለጠሉት ፖርቹጋላዊዋ የአውሮፓ ህብረት የፓርላማ አባል ሚስ አና ማሪያ ጎሜዝ ፕሮፌሰር ብርሃኑ ነጋን በኢትዮጵያ ስለተከሰተው ረሃብ ንግግር እንዲያደርጉ ጋብዘዋቸው ነበር። ሚስ አና ጎሜዝ ፕሮፌሰር ብርሃኑ በግብርናው ኢኮኖሚ ዘርፍ ባላቸው ሰፊ ልምድና እውቀት የተነሳ መጋበዛቸውን ማብራሪያ በመስጠት ስብሰባውን ከፍተዋል። የአርበኞች ግንቦት ሰባት ሊቀመንበር ፕሮፌሰር ብርሃኑ ነጋ ንግግራቸውን የጀመሩት በፓሪስ አደባባይ በንጹሃን ዜጎች ላይ በቅርቡ ስለተፈጸመው አሰቃቂ የሽብር ጥቃት ለሟች ቤተሰቦች፣ ለፈረንሳይ ህዝብና ለአውሮፓ ህብረት ፓርላማ አባላት የተሰማቸውን ጥልቅ ሐዘን በመግለጽ ነው። ፕሮፌሰሩ በፓሪስ የተፈጸመው የሽብር ጥቃት የሰለጠነው ልማድ የሚጻረርና ምንም አይነት መሰረታዊም ሆነ የሞራል መርሆን ያልያዘ መሆኑን በመጥቀስ የትኛውንም አይነት አላማው የተቀደሰም ቢሆን እንኳ በዚህ አይነት መንገድ ለማስፈጸም የሚደረገው ሙከራ ፈጽሞ ተቀባይነት የለውም ብለዋል። ፕሮፌሰር ብርሃኑ በመቀጠልም በአሁኑ ሰዓት የምስራቅ አፍሪካና የአካባቢው ህዝቦች ህልውናና ሰላም እጅግ አደጋ ውስጥ እንደገባ፣ ይህ አደጋ ለረጅም ጊዜ በቆዩ ግጭቶችና ቀውሶች የተፈጠረ መሆኑን በመጥቀስ አምስት ዋና ዋና የቀውስ መነሻዎች ያሏቸውን ዘርዝረው አቅርበዋል። እነዚህ ምክንያቶች አልሸባብ በሚባለው አሸባሪ ቡድን የተፈጠረው ቀውስ፣ የደቡብ ሱዳን ግጭት፣ በኢትዮጵያና በኤርትራ መካከል ያለው ጦርነት አልባ ሰላም አልባ ፍጥጫ፣ የወጣቱ የማያቋርጥ ፍልሰት ወይም ስደት፣ ህዝቡ በተደጋጋሚ በረሃብ መጠቃቱ የሚሉት ይገኙበታል። ምንም እንኳ የዓለም አቀፉ ማህበረሰብና የአካባቢው ህዝቦች አንዳንድ ችግሮችን ለመፍታት ሙከራ ቢያደርጉም ጉዳዩን በቅርበት የሚከታተሉ ሰዎች ግን እነዚህን ችግሮች በሚፈጥሩ፣ በሚያራግቡና እንዲባባሱ በሚያደርጉ ዋና ዋና የአካባቢው አገሮች አደገኛ የሆነ ውስጣዊ እንቅስቃሴ እየተፈጠረ መሆኑን እየታዘቡ እንዳሉ ፕሮፌሰሩ ገልጸዋል። ኢትዮጵያውያን ለዘመናት የነጻነት ትግል ሲያደርጉ መቆየታቸውን ታሪካዊ ክለሳ ያደረጉት ፕሮፌሰር ብርሃኑ አሁን የሚደረገው ትግልም ሲወርድ ሲዋረድ የመጣው ትግል አካል መሆኑን ይናገራሉ። ኢትዮጵያ እስከ 1966 በንጉሳዊ አስተዳደር ተገዛች። ንጉሳዊ አስተዳደር መሰረታዊ ለውጦችን ለማምጣት ባለመቻሉ የ66ቱን ህዝባዊ አመጽ ፈጠረ። ከ66 እስከ 83 ዓ.ም አገሪቱ ደርግ በተባለ ወታደራዊ ጁንታ ተመራች። ደርግ በቀላሉ ሊፈቱ የሚችሉ ችግሮችን በሰላማዊ መንገድ ከመፍታት ይልቅ በኃይል የመፍታቱን አማራጭ ተከተለ። በዚህም የተነሳ አገሪቱ አሳዛኝ ወደሆነ የእርስ በርስ ጦርነት ገባች። ከአንድ አነስተኛ ቁጥር ካለው ብሔር የመጣው የትግራይ ህዝብ ነጻ አውጪ ድርጅት ህወሓትም ላለፉት 24 ዓመታት ስልጣኑን ተቆጣጥሮ ይገኛል። አገሪቱም የብዙሃን ፓርቲ ስርዓት በሚል የማስመሰያ ስም በአንድ ፓርቲ አገዛዝ ስር ወድቃለች። ኢትዮጵያውያን የሰዎችን የሰብአዊ መብቶችና የፖለቲካ መብቶች በማያከብሩ እንዲሁም ማንኛውንም የዲሞክራሲ እንቅስቃሴ ለማፈን በቆረጡ ስብስቦች እየተገዛች ነው። አገዛዙ የህዝቦችን መሰረታዊ መብቶች መንፈግ ብቻ ሳይሆን የሀገሪቱን ኢኮኖሚ ከአንድ አናሳ ብሔር በመጡና ከነሱ ጋር በተጣበቁ ጥቂት ስብስቦች እጅ ለማስገባት ሲል በሞኖፖሊ የያዘውን ስልጣን ለማስቀጠል ቆርጦ ተነስቷል ይላሉ ፕሮፌሰር ብርሃኑ። The inability of the monarchy to effect desperately needed reforms led to the 1974 popular uprising. From 1974 to 91, the country was ruled by a military junta called Derg that refused to find a peaceful negotiated solution to the country's various problems and conflicts
choosing instead brute force to deal with essentially manageable political problems. As a result, the country went through a traumatic experience of civil wars in different parts of the country. The single minority ethnic-based Tigray People's Liberation Front that later took power after the Derg has been in power for the past 24 years. Since 1991, the country is ruled as a one-party state under a facade of multi-party system. Ethiopians are once again faced with a regime that is led by a group of people who deny them basic human and political rights and who are determined to block a democratic process. In addition to denying people their fundamental freedoms, the regime is determined to perpetuate its monopoly of political power in order to transfer the country's economic resources to a handful of people from a minority ethnic group and those politically connected to the ruling party. ከሁሉም ብሔሮችና ሃይማኖቶች የሚወከሉ ኢትዮጵያውያን አገዛዙን በግልጽ ለመታገል ህዝባዊ አመጽ እየጀመሩ መምጣታቸውን ይናገሩና ፕሮፌሰሩ ይህንንም ለማስረዳት አምስት ዋና ዋና ነጥቦችን ይጠቅሳሉ። የመጀመሪያው ኢትዮጵያውያን ካናሳ ብሔር በመጡ ጥቂት ሰዎች እየተገዙ ነው የሚሉት ፕሮፌሰር ብርሃኑ ህዋት ኢህአዴግ የሚባል ስብስብ የህዝቡን ሁለንተናዊ ህይወት ተቆጣጥሮታል። ለዚህ እንዲረዳው ደግሞ ከራሱ ብሔር የተወከሉ ሰዎችን ወሳኝ በሆኑ ተቋማት በኃላፊነት ቦታዎች አስቀምጧል። የህዋት አባላት የሆኑ የትግራይ ተወላጆች መከላከያውን፣ ደህንነቱን፣ ቴሌኮሙኒኬሽኑን፣ የውጭ ጉዳዩንና ሌሎችንም የኢትዮጵያ መንግስት የነርብ ማዕከል የሚባሉትን ሁሉ ተቆጣጥረው ይዘዋል። የህዋት አገዛዝ ስልጣኑን ለማስቀጠልና ምዝበራውን ለማጧጧፍ አንዱን ብሔር ከሌላው አንዱን ሃይማኖት ከሌላው ሃይማኖት ጋር ለማጋጨት ይሰራል። አገዛዙ ለሃይማኖት ነጻነት ከበሬታ የለውም። በፖለቲካ ካድሬዎቹ አማካኝነት በኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያንና በእስልምና መስጊዶች አሰራሮችና ሃይማኖታዊ ጉዳዮች ላይ ጣልቃ ገብቶ ያመሳቸውና ያመሳቀላቸው ነው። ይህንን ጣልቃ ገብነት የተቃወሙ የኦርቶዶክስ ክርስትና እምነትና የእስልምና ሃይማኖት መሪዎች ተሰደዋል። ታስረዋል። ካናሳው ብሔር የተውጣጣው ቡድን ሌሎችን ተቆጣጥሮ መያዙ የህዝቡን ሰላማዊ ግንኙነት እያወከው ነው። የተለያዩ ብሔሮችና ሃይማኖቶች ባሉባቸው እንደ ኢትዮጵያ በመሳሰሉ ሀገሮች የህዝቡ ጤናማ ግንኙነት ሰላማዊ ህይወት ለመምራት ወሳኝ ነው። ካንድ አነስተኛ ብሔር ተውጣጡ ሊቃን የፖለቲካ ስልጣኑን፣ ኢኮኖሚውንና ማህበራዊ ተቋማቱን ተቆጣጥረው ሲይዙ የተገፋውና ኃይል አልባ የሆነው ህዝብ በእጁ ያለውን ኃይል ሁሉ ተጠቅሞ ነጻ ለመውጣት ትግል መጀመሩ አይቀሬ ነው። በኢትዮጵያ ጉዳዩ ያገባናል የሚሉ ወገኖች ሁሉ አንድ እርምጃ ካልወሰዱ በስተቀር በጣም በቅርቡ ለነጻነት የሚደረገው ትግል አገሪቱን ወደ እርስ በርስ ጦርነት አለመረጋጋትና ምናልባትም ከዚህ ወደ ከፋ ሁኔታ ሊወስዳት ይችላል ሲሉ ፕሮፌሰሩ ይናገራሉ። Some observers including those who bend backwards to apologize for the regime know very well that ethnic Tigrayans who are members of the TPLF control the army, security apparatus, telecoms, foreign affairs and other nerve centers of the Ethiopian institution. The TPLF party pits different ethnic and religious groups against one another simply to perpetuate its minority rule and monopoly on resources. The regime has no respect for religious freedom. It has created havoc in both the Orthodox Christian Church and the Muslim mosques by interfering in the internal administration of purely religious institutions through its political cadres. Religious leaders who resist this interference are either exiled as the Orthodox Christian leaders or and imprisoned as the Muslim community leaders. Ethnic minority domination is damaging the harmony of the people. In a diverse, multi-ethnic and multi-religious country like Ethiopia, the harmony of the people is essential for their peaceful coexistence. When a handful of elites from a single minority ethnic group control political power, economic resources and social institutions of a country, it's a sure thing that a disenfranchised and powerless majority will use all means at its disposal to defeat. In the case of my country, Ethiopia, unless something is done by all stakeholders, and very soon, the struggle for freedom may take the country and the region to civil strife, instability, and even worse scenarios. ባለፉት 24 ዓመታት የኢትዮጵያ ህዝብ መሰረታዊ የፖለቲካና ሲቪል መብቶች እንዲከበሩ መንግስትን በተደጋጋሚ ሲጠይቁ ቆይተዋል የሚሉት ፕሮፌሰር ብርሃኑ ይሁን እንጂ መንግስት ጭቆናውን ከመጨመርና ዱላውን አጠናክሮ ከመቀጠል ውጭ ለህዝቡ ጥያቄ የሰጠው መልስ የለም ሲሉ ያክላሉ። ዛሬ ነጻ ሚዲያ የለም። ሐሳብን በነጻነት የመግለጽ መብትም የለም። አሳታሚዎችና ጋዜጠኞች ታስረዋል፣ ተሰደዋል። ዛሬ በየለቱ በሚደርስባቸው ጫናና መሪዎቻቸው በመታሰራቸው ወይም እንዲሰደዱ መደረጋቸው የተነሳ ነጻ የሚባሉና ስራቸውን ሊያከናውኑ የሚችሉ
የፖለቲካ ድርጅቶች የሉም። በአሁኑ ሰዓት ዋና ዋና የሚባሉት እስር ቤቶች በመቶዎች በሚቆጠሩ ታዋቂ የፖለቲካ፣ የሲቪክ ተቋማትና ሃይማኖት መሪዎች እንዲሁም በሽብርተኝነት ስም በተከሰሱ ጋዜጠኞች የተሞሉ ናቸው። እነዚህ እስረኞች በራሳቸውና በጓደኞቻቸው ላይ በሐሰት እንዲመሰክሩና ራሳቸውንም እንዲወነጅሉ አሰቃቂ ድብደባና ማሰቃየት በእስር ቤት ውስጥ ይፈጸምባቸዋል። በአገዛዙ ጉዳት የደረሰባቸው ዜጎች ፍትህ አላገኙም፣ ምክንያቱም ፍርድ ቤቱ የህወሓት ኢህአዴግ አገልጋይ ሆኗልና። በኢትዮጵያ ነጻ ሚዲያን የሚታገስ መንግስት የለም ያሉት ፕሮፌሰር ብርሃኑ ዓለም አቀፉ የጋዜጠኞች ፌዴሬሽን የሰብአዊ መብቶችን ከሚጥሱ አገዛዞች ዋነኛው ነው ሲል የኢትዮጵያ መንግስትን መፈረጁን ገልጸዋል። ቴሌቪዥን፣ ኢንተርኔትና ዋና ዋና የህትመት ሚዲያ በመንግስት የተያዙና መንግስት የሚያንቀሳቅሳቸው ናቸው። መንግስት ብቸኛው የኢንተርኔት አገልግሎት ሰጭም ነው። የቻይና፣ የጣሊያንና የእንግሊዝ የኢንተርኔት የስለላና የመጥለፊያ ቴክኖሎጂዎችን በመጠቀም ዜጎችን በውጭ ሀገራት በአውሮፓና አሜሪካ የሚኖሩ ተቃዋሚዎችን ሳይቀር ለመሰለል አገዛዙን የሚተቹትን ለማጥመድና ለማሸማቀቅ ይጠቀምባቸዋል። ውስን የሆነውን የአገሪቷን አንጡራ ሀብት የሳተላይትና የአጭር ሞገድ ስርጭቶችን ለማፈን ይጠቀምበታል። Today there is no independent media and freedom of expression to speak of in the country due to the widespread practice of jailing and forcing publishers and reporters into exile. Today there are no functioning independent political parties due to the practice of systemic disruption of their normal day-to-day activities, jailing of opposition leaders or forcing them out of their country. Currently, major prisons in Ethiopia are filled with hundreds of well-known political, civic organizations and religious leaders, as well as journalists under trumped-up terrorism charges, as you know. These prisoners are tortured to forcibly confess and incriminate themselves and their colleagues. Victims of the regime have no recourse to justice since the judiciary is made subservient to the political manipulation of the ruling coalition. Independent media is not tolerated in Ethiopia. The International Federation of Journalists has declared the regime to be one of the worst offenders of press freedom. Television, internet, and major print media are owned and operated by the government. The state is the only internet service provider and uses Chinese, Italian, British internet hacking and interception technology vendors that are contracted to spy, trap, and intimidate the regime's critics and opponents, not only at home, but abroad, including in Europe and the US. The regime also spends precious resources on signal jamming technology to stop the free flow of satellite and shortwave radio broadcasts from abroad. Foreign-based and independently operated radio and TV broadcasts by the Ethiopian diaspora, such as ISAT, are jammed on regular basis, as are broadcasts in Ethiopian languages by Voice of America and Deutsche Welle. ፕሮፌሰር ብርሃኑ ንግግራቸውን ይከተላሉ። ያገሪቱ ህዝብ የኖረው ሁኔታ በሙሰኛው አገዛዝ ስር ወድቋል ይላሉ። እንደማንኛውም ጠቅልለው መግዛት እንደሚፈልጉ መንግስታት ሁሉ የህወሓት ኢህአዴግ መንግስትም የከተማን መሬት ጨምሮ ሁሉንም መሬት ተቆጣጥሮ ይዟል። በከተሞች ውስጥ መሬቱን እየከፋፈለ ማን የመኖሪያ ቤቶችን ማን የንግድ ቤቶችን መገንባት እንዳለበት ይወስናል። ኢንዱስትሪውና አገልግሎት ሰጪ ተቋማትም በመንግስት ቁጥጥር ስር ናቸው። ከመንግስት ቁጥጥር ውጭ ያለው የኢኮኖሚ ዘርፍ ደግሞ የትግራይ መልሶ ማቋቋሚያ ፈንድ ወይም ይፈርት በሚባል የህወሓት የኢኮኖሚ ክንፍ ተይዟል። በዚህ የኢኮኖሚ ስርዓት ዋና ተጠቃሚዎች ቁልፍ የሆኑ የመከላከያና ወታደራዊ መሪዎችና ከነርሱ ጋር የተጠጉት ሰዎች ናቸው። በሚሊዮን የሚቆጠሩት የፓርቲው አባላትና በየጊዜው አስጊ በሆነ ሁኔታ የሚጨምረው የደህንነት ሰራተኛው ቁጥር ከነዚህ ባለስልጣናት የተረፈውን ሀብት ይቀራመታሉ። በዚህ ምክንያት በከተሞች ድህነትና በዜጎች መካከል ያለው የሀብት ክፍፍል በከፍተኛ ሁኔታ ጨምሯል። በአንጻራዊነት አነስተኛ ቁጥር የነበረው መካከለኛ ገቢ ያለው የህብረተሰብ ክፍል የመንግስት ፖሊሲ በፈጠረው የዋጋ ግሽበት እንዲከስም እየተደረገ ነው። በኢትዮጵያ ከተሞች ውስጥ ቁጥራቸው አነስተኛ የሆነ የመንግስትና የፓርቲ ባለስልጣናትን እንዲሁም የነሱ የጥቅም ሸሪኮችን ያቀፈው የናጠጡ ቱጃሮች ክፍል በአንድ ወገን፣ አብዛኛውና በድህነት የሚማቅቀው የከተማው ህዝብ በሌላ ወገን ተከፍሎ እያየን ነው። እነዚህ ሙሰኛ ባለስልጣናት በየአመቱ 3 ቢሊዮን ዶላር የሚጠጋ ገንዘብ ወደ ውጭ ሀገር ሲያሸሹ፣ እውነተኞቹና ከባለስልጣናት ጋር ንክኪ የሌላቸው ነጋዴዎች ግን በካፒታልና በውጭ ምንዛሬ ችግር እንዲሁም ሙስናው በፈጠረው የተንዛዛ ቢሮክራሲ የንግድ ድርጅቶቻቸው እየከሰሙባቸው ይገኛሉ።
ከዩኒቨርሲቲ የሚመረቁ ተማሪዎችን ጨምሮ ለከተማው ህዝብ በቂ የስራ እድል ለመፍጠር ባለመቻሉ አፋኝና ሰልቺ ከሆነው የፖለቲካ ስርዓት ጋር ተደማምሮ ወጣቱ አገሩን እየለቀቀ ወደ አውሮፓና የተለያዩ ዓለማት እየተሰደደ ነው ሲሉ ፕሮፌሰሩ ይገልጻሉ። Key beneficiaries from this economy are the well-placed military and political leaders and their cronies, while the millions of ruling party members and the alarmingly expanding security personnel get the crumbs left from the ruling elites. Urban poverty as well as income inequality has been increasing dramatically, and the relatively small middle class is all but wiped out through a policy-induced inflation. What we have in urban Ethiopia now is a small, fabulously wealthy and corrupt class of government and ruling party officials along with their crony business partners on the one hand, and the great majority of the destitute urban population on the other. While these corrupt elites send roughly $3 billion a year in the form of capital flight, partly money sent from Western taxpayers in the form of foreign aid, the honest and unconnected business people see their businesses slowly die for lack of capital and foreign exchange, as well as corruption-induced red tape. The inability to generate jobs for the urban population, including those who supposedly graduate from universities along with the suffocating political environment, is one of the main reasons for the massive influx of migrants from Ethiopia to all corners of the world, including Europe. That's why it is a crisis. ምንም እንኳን መንግስት አገኘው በሚለው የልማት ስኬት ፖለቲካዊ ተቀባይነት እንዳገኘ ሲናገር ቢሰማም በተለይም 80% የሚሆነውን ህዝብ በሚወክለው የገጠሩ ህዝብ ዘንድ ተቀባይነት እንዳለው ቢናገርም የኢኮኖሚው ስር የሰደደ መዋቅራዊ ድክመትና ላለፉት 24 አመታት ሲተገበር የነበረው ፖሊሲ ውጤት አልባ መሆኑ በአገሪቱ በተከሰተው ረሃብ በጋድ የሚታይ ሆኗል ሲሉ ፕሮፌሰሩ ይናገራሉ። ሆላቀር በሆነ የመሬትና የርሻ ፖሊሲ ተቀረጸው የኢኮኖሚ ፖሊሲ ዋና ዓላማው ገበሬውን ለመቆጣጠር እንጂ ፈጠራን ለማበረታታት ባለመሆኑ ከድርቁ ጋር ተደማምሮ 15 ሚሊዮን ኢትዮጵያውያን እንዲራቡ አድርጓል። ምራባውያን ከፍተኛ የሆነ የምግብ እርዳታ ካላደረጉ በስተቀር ህይወታቸውን የሚያጡ ኢትዮጵያውያን ቁጥር ቀላል እንደማይሆን በቅርቡ በሚዲያ እንደተዘገበው ህፃናት በረሃብ የተነሳ መሞት መጀመራቸውን ፕሮፌሰር ብርሃኑ ተናግረዋል። The economy's deep structural weaknesses and the failed economic policies pursued by the regime over the past 24 years are now exposed for all to see by the tragic ongoing famine in the country. An economic policy centered around a suffocating land and agrarian policy whose primary objective is control of the peasantry and leaves no room for human creativity and imagination, combined with drought, has led to the potential starvation of over 15 million Ethiopians unless the West urgently delivers massive food aid. According to recent media reports, of course denied by the regime, children have already started dying in some of the affected regions. መጥፎ ፖሊሲና ተጠያቂነት የሌለበት መንግስት እንጂ ድርቅ ህዝብን አይገልም በማለት በኢትዮጵያ የተፈጠረው ድርቅ ወደ ረሃብ የተሸጋገረው በአመራር ችግር መሆኑን እንዲህ ሲሉ ያብራራሉ። የኖቤል ተሸላሚው አማርቲያ ሴን በዓለም የተከሰቱ ረሃቦችን አይቶ ባጠናው ጥናት የድርቅ ክስተት ወደ ረሃብ ተቀይሮ የዜጎችን ህይወት የሚቀጥፈው ነፃ ሚዲያና ተጠያቂነት በሌለበት መንግስት ስር በሚተዳደሩ ነፃነት በሌላቸው አገራት ነው። በ1997 ምርጫ ወቅት ቅንጅት የግብርና መር የኢኮኖሚ ፖሊሲው የተሳሳተ ፖሊሲ መሆኑን ገልጾ ነበር። የገጠሩ ህዝብ የተበታተሰና ለምነቱ በየጊዜው እየቀነሰ የሚሄደውን መሬት ይዞ ለያዘው መሬት ቢሆን የባለቤትነት መብቱ ባልተረጋገጠበት ሁኔታ እንዲሁም ከህዝብ ብዛትና ከአካባቢው መራቆት ጋር ተደማምሮ የአካባቢ የአየር ለውጥ በሚከሰትበት ጊዜ ህዝቡ ራሱን ለማቆየት የማይችልበት ደረጃ እንደሚደርስ ገልጸ ነበር። የመሬትና የርሻው ፖሊሲ እንዲቀየር ተከራክረን ነበር። ዜጎች በረሃብ ሲሞቱ የሚመለከት መንግስት ለአንድ ቀንም ቢሆን ስልጣን ላይ መቆየት እንደሌለበት ገልጸን ነበር። በርግጥ ይሐገዛዝ የስልጣን ልጓሙን የሚያላላበት መስሎ ከታየው ከማንም ወገን ምክር አይሰማም። በዚህ እጅግ አሳዛኝ ወቅት ሌላው የሚያመው ነገር ደግሞ መንግስት ለተደቀነው ችግር የሚሰጠው መልስ ነው። የሰዎችን ህይወት ከማዳን ይልቅ የራሱን ገጽታ ለማዳን ይሯሯጣል። አገዛዙ አሁንም ረሃቡን ተቆጣጥረናል ብሎ ይናገራል። የውጭ ዳታም አያስፈልገንም ሲል የሚሰማበት ጊዜ አለ። ተክላይ ሚኒስትሩም ከጥቂት ወራት በፊት በምግብ ራሳችን እንችላለን ብሎ ነበር። ሌላው የከፋው ነገር ደግሞ ካመት በፊት ከፍተኛ ገንዘብ በማውጣት የተከበረው የዋት በዓል ሳይበቃ አሁን በቅርቡ ለበዓሌም በዓል ማክበሪያ የሚውል 300 ሚሊዮን ብር ህዝቡ እንዲያዋጣ መገደዱ ነው። ሙሉ በሙሉ ህዝቡን መርሳታቸውንና ከህዝብ መነጠላቸውን የሚያሳየው ደግሞ በቅርቡ አንድ የመንግስት ባለስልጣን በአካባቢው ለሚገኝ ሬዲዮ በድፍረት
መንግስት የቅንጦት ቤቶችን መዋኛ ቦታዎች ሳይቀሩ ያላቸው ለእያንዳንዳቸው የመንግስት ባለስልጣናት 25 ሚሊዮን ብር ወጪ በማድረግ እየሰራ መሆኑን ተናግረዋል። ይህ እንግዲህ የሚሆነው 15 ሚሊዮን ህዝብ በረሃብ በተጠቃበት ወቅት ነው። Drought does not kill people. Bad policy and unaccountable governance does. As the Nobel laureate Amartya Sen in his study of famines around the world amply demonstrated, people die of starvation in periods of drought in countries that are not free, where there is no free media and where there is no government accountable to the public. During the 2005 elections, as you remember, the only period where there was a meaningful political debate in the country, the party I belonged to then, the CUD, warned against the futility of what they call at that time the agriculture development-led industrialization strategy pursued by the ruling party. Our argument was that the rural population, whose means of livelihood stems from an increasingly unsustainable traditional smallholder farming, whose land size and fertility of land is diminishing every year owing to suffocating land policies that provides no security of tenure, along with demographic pressure and environmentally unsustainable practices, cannot support the population in periods of environmental distress, especially in periods of growing population. In fact, at one point we have this projection that by 2050, when such an environmental distress comes, roughly about 50 million people would be starving in the area, because by then the rural population would be about 120-130. We argued instead for a revision of the land policy as well as a deliberate policy to transform the agricultural economy. We also suggested that no government that sees its people starve to death on its watch deserves to be in power even for a day. Of course, this ruling party never listens to anything that it feels would loosen its stranglehold over political power. What is sickening to watch in this most tragic period in our country is the total incompetence and irresponsible nature of the regime in its response to this tragedy. More interested in saving face than saving lives, the regime is still in denial about the human suffering that is caused by the famine, declaring that they have everything under control and don't even need outside help to avert an incoming disaster. Also, of course, in the last 1 week they have changed position and they have started to say that they need massive aid. We are food self-sufficient, declared the Prime Minister only a few months ago. Even worse, it is forcing people to contribute money to the tune of 300 million birr to celebrate the 35th anniversary of the founding of one of the parties in the ruling coalition after spending an inordinate amount of money earlier in the year to celebrate the birthday of the actual ruling party, the TVNL. The sheer obliviousness of the regime and their complete detachment from reality is manifested in a recent interview by an official who proudly informs its subjects on local radio that the government is now building a number of luxury villas with swimming pools and all, costing an average of 25 million birr per villa to house retiring government officials. This, Madam Chair, is happening in a country where 15 million people are facing death from starvation and in one of the supposed miracles or miracle economies of the continent. ፕሮፌሰር ብርሃኑ ሌላው ያነሱት ነጥብ ምርጫን የተመለከተ ነው። ኢትዮጵያኖች ትርጉም አልባ በሆኑ ምርጫዎች ተስፋ ቆርጠዋል ይላሉ። በህዋት አገዛዝ 5 ምርጫዎች መካሄዳቸውንም ያወሳሉ። በ1987 ምርጫ 3 የተቃዋሚ መሪዎች ለፓርላማ ተመረጡ። በ1992 ምርጫ የተቃዋሚዎች የፓርላማ ወንበር ወደ 27 ከፍ አለ። በ97 ምርጫ ኢትዮጵያውያኑ በብዛት ወጥተው መሪዎቻቸውን መረጡ። ምርጫውም ተጭበረበረም። መራጮች ድምጻችን ለምን ይዘረፍብናል ብለው ለተቃውሞ ወደ አደባባይ ሲወጡ በጥይት ተመቱ። መንግስት ባመነው እንኳን 193 ሰዎች ተገድለዋል። ይህን ተከትሎ የተቃዋሚ ፓርቲ መሪዎች፣ የሲቪክ ሶሳይቲ መሪዎች፣ ጋዜጠኞችና ወደ 40 ሺህ የሚጠጉ ዜጎች ወደ እስር ቤት ተወርውረዋል። መንግስት ያስቀመጠው ምርጫ ቦርድ ኢህአዴግን አሸናፊ አድርጎታል። በ2002 ምርጫ ደግሞ አንድ የተቃዋሚ ተመራጭ ወደ ፓርላማ ሾልኮ ገባ። አሁን በቅርቡ ግን ግንቦት ወር ላይ በተካሄደው ምርጫ አገዛዙ 100% ማሸነፉን አውጇል። ከአፍሪካ ህብረት ውጭ ምርጫውን ለመታዘብ የቻለ ሌላ የውጭ አገር ድርጅት የለም። አብዛኛው ህዝብ መንግስትን እየተቃወመ አንድም የተቃዋሚ መሪ ግን ፓርላማ መግባት አልቻለም የሚሉት ፕሮፌሰሩ ባጭሩ ሲታይ የኢትዮጵያ መንግስት የብዙሃን ፓርቲ ስርዓትና የዲሞክራሲን ገነባለው የሚለው
ዘወትር የሚያስተጋባውም ዓለም አቀፉን ማህበረሰብ ለማታለል ነው። የኦባማ አስተዳደር አልሸባብን ለመውጋት በሚል ከመንግስት ጋር የፈጠረውን ጊዜያዊ ግንኙነት በመጠቀም አገዛዙ ተቀባይነት እንዲያገኝ ለማድረግ የተጓዘበት አሳፋሪና ራስ ወዳድ አካሄድ በአሳማ ላይ ሊፕስቲክ በመቀባት የአሳማን ማንነት ለመቀየር እንደማይቻለው ሁሉ የኢትዮጵያ ህዝብም በአገዛዙ ላይ የያዘውን አመለካከት ፈጽሞ ሊያስቀይረው አይችልም ብለዋል። In 2010, in the fourth national election, only one opposition member was able to slip into parliament out of 548. And that was roughly about 99.6% victory. But since that was not enough, in the most recent election that was held in May, the regime claimed to have won 100% of parliamentary seats. No outside observers other than from the African Union were allowed to monitor the election. The paradox here is that in a nation where a very large majority of the population opposes the government, no single member of the opposition is elected to parliament. In short, the so-called multi-party system and democracy paraded by the regime to hoodwink the international community is a mockery of a democratic system as we know it. The Obama administration's cynical and disgraceful attempt to render legitimacy to its temporary military ally against al-Shabaab in Somalia will not alter the illegitimacy of the regime one bit in the eyes of the Ethiopian people, in the same way as putting a lipstick on a pig will not alter the nature of the pig. በአሁኑ ሰዓት ምንም እንኳን ኢትዮጵያ ሰላማዊ ኑሮ ለመኖር ከፍተኛ ፍላጎት ያለው ቢሆንም በተለያዩ አካባቢዎች በሚደረጉ አነስተኛ ተቃውሞዎች የህዝቡ ሁሉና አደጋ ውስጥ እየወደቀ መምጣቱን ይናገራሉ። በየአካባቢው የሚታዩ ህዝባዊ አመጾች በዘረኛው እና አምባገነኑ መንግስት ጭቆና የሚፈጠሩ መሆናቸውንም ይናገራሉ። ኢትዮጵያኖች አሁን የገቡበት አስቸጋሪ ሁኔታ በሌሎች በብዙ ሀገሮች ተነከስቶ እንደነበር ታሪክን አጣቅሰው አስረድተዋል። እንግዲህ ኢትዮጵያኖች ወይም አፍሪካኖች ሙሉ ሰዎች አይደሉም የሚል ዘረኛ የሆነ እምነት ካልተያዘ ወይም እነዚህ ሰዎች ተፈጥሯዊ መብት አይገባቸውም ካልተባለ በስተቀር እነዚህ የነጻነት መርሆች ዛሬም ባምባገነኑ መንግስት ላይ ለተነሱት ኢትዮጵያውያን ይሰራሉ ብለዋል። People in many countries who were living under similar conditions have rightfully revolted against tyranny and are now living examples of peaceful and stable democracies. This universal truth, a natural response of the Egyptian people against their oppressors, is best captured by the founding fathers of one of the Western democracies. The American Declaration of Independence from Great Britain says the following, and I quote, "We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal, that they are endowed by their creator with certain unalienable rights, that among these are life, liberty, and the pursuit of happiness. That to secure these rights, governments are instituted among men, deriving their just powers from the consent of the governed. That whenever any form of government becomes destructive of these ends, it is the right of the people to alter or to abolish it, and to institute new government, laying its foundation on such principles and organizing its powers in such form as to them shall seem most likely to affect their safety and happiness. Unless otherwise one maintains an inherently racist belief that we Ethiopians and Africans in general are less of human to deserve or possess this natural endowment, these words ring true today for the people of Ethiopia who are rising against an egregious tyrant as they were over 200 years ago to the people of the 13th colony." ፕሮፌሰር ብራኑ በተለያዩ አካባቢዎች የሚደረጉ የተናጠል ትግሎችን ፈራሲ ይዞ የሚመራ ድርጅት መፈጠሩንም ይናገራሉ። የዲሞክራሲ ኃይሎች የኢትዮጵያን ትግል ወደፊት ለማራመድና ኃላፊነት የሚሰማውና ውጤታማ የሆነ አመራር ለመስጠት በቅርቡ በተመሰረተ የሀገር አድን የጋራ ንቅናቄ ስር በመሰባሰብ ላይ መሆናቸውን ቢጠቅሱም የዲሞክራሲ ኃይሎች ኢትዮጵያኖች ለነጻነትና ለዲሞክራሲ ስርዓት ግንባታ በሚያደርጉት ትግል ላይ ያለም አቀፉ ማህበረሰብ ከህዋት ጋር ዘርፈ ብዙ የሆኑ ግንኙነቶችን በመፍጠርና በአገሪቱ ውስጥ ያለውን ፖለቲካዊ ጭቆናና ሙስና እንዲሁም አስከፊ ኢኮኖሚ አይተው እንዳላዩ በማለፍ በትግሉ ላይ እንቅፋት ሲፈጥሩ እየታዘቡ መሆናቸውንም ገልጸዋል። አንዳንድ ሀገሮች ግራቸውን ወደ አፍሪካ ለማስገባት ለህዋት አገዛዝ ከፍተኛ ገንዘብ እየለገሱት ነው የሚሉት ፕሮፌሰሩ የነዚህ መንግስታት የፖለቲካ ስርዓት ለተመለከተ በኢትዮጵያና በሌሎች ሀገሮች የሚሰሩት ስራ አይገርመውም። ይልቅ የሚያስገርመው ነገር የምዕራቡ ዓለም ለዚህ አስከፊ አገዛዝ ድጋፍ ማድረጉና ከነጻነት ፍትህና ዲሞክራሲ ሴቶች ጋር የሚጋጭና የተረጋጋ የዓለም ስርዓት ለመፍጠር ከመያደርጉት ድርጊት ጋር የሚጣረስ ሆኖ መገኘቱ ነው ሲሉ አስረድተዋል። በአሜሪካ የሚመራው የምዕራቡ ዓለምም በሽብርተኝነት ላይ ጦርነት ማወጁን ተከትሎ አምባገነንና ከፋፋይ ከሆኑ እንደ ኢትዮጵያ ካሉ መንግስታት ጋር
በአጭር ጊዜ የጥቅም ግንኙነት የተቃኘ ወዳጅነት መስርቷል። በዚህም የተነሳ የምዕራቡ ዓለም ለኢትዮጵያ ከፍተኛ የሆነ የገንዘብ፣ የፖለቲካ፣ የዲፕሎማሲና ወታደራዊ ድጋፍ በመስጠት በተዘዋዋሪ መንገድ አገዛዙ የሰብአዊ መብት ጥሰቱን እንዲገፋበትና የገዛ ዜጎችን እንዲረግጥበት እየገፋፋው ነው። ይህ የምዕራባውያን ፖሊሲ መጪውን ጊዜ የማያይ ስንኩል፣ አፍራሽና ስነ ምግባር የጎደለው ወይም ኢሞራላይ ነው ሲሉ ተናግረዋል። It is not lost on the part of these democratic forces that one of the potential obstacles on the road to Ethiopian people's struggle for freedom and democracy is the international community's multifaceted collaboration with the TPLF-led government. With cruel indifference to the prevailing corrupt and repressive political as well as abysmal economic conditions in the country. Following their new goal of making inroads into Africa, some countries have become major financiers of the TPLF repressive regime. This may be unexpected behavior from these governments given the nature of their political systems. However, the West's support for the rogue dictatorial regime in Ethiopia is inconsistent with the values of freedom, justice and democracy the West practices at home and its vital importance. ይህን ተባብ ዘረኛና አግላይ የሆነ መንግስት መደገፍና ማጠናከር በአካባቢው ለሚታየው አለመረጋጋት ዋነኛ መንስኤ ነው ሲሉ የሚናገሩት የአርበኞች ግንቦት ሰባት ሊቀመንበር ፕሮፌሰር ብርሃኑ ነጋ ይህ መንግስት ስልጣኑን ተቆጣጥሮ የሀገሪቱን ሀብት ተቀልሎ ለመያዝ በሚያደርገው ጥረት በሀገር ውስጥ ከሚገኙ የተለያዩ ብሔርና ሃይማኖቶችን ከሚወክሉ ዜጎች ጋር በማያቋርጥ ግጭት ውስጥ እንደገባ ተናግረዋል። ስልጣኑን ለማቆየትም ኡጋዴንን በመሳሰሉ ቦታዎች አውዳሚ የሆነ ወታደራዊ ስትራቴጂክ ሲከተል በኦሮሚያ አካባቢ ደግሞ ኬንያ ውስጥ ሳይቀር እየገባ ተቃዋሚዎችን ያድናል። በጋምቤላ፣ ኦሞ ሸለቆና በአፋር ዜጎች ካለሙት መሬታቸው እየተፈናቀሉ መሬቱ ለአዳዲስ የውጭ ባለሀብቶችና ጡረታ ለወጡ ወታደራዊ መኮንኖች እየተሰጡ ነው። ድርጊቱ በእነዚህ አካባቢዎች ለተፈጠረው የትጥቅ ትግል ምክንያት ሆኗል። የህወሓት አገዛዝ የተለያዩ ብሔረሰቦች በአማርኛ ተናጋሪ ህዝቦች ላይ እንዲነሱ በደቡብና በምዕራብ ኢትዮጵያ ቀስቅሷል። በዚህም የተነሳ ለዘመናት ከኖሩበት ቦታ እንዲፈናቀሉ ተደርጓል። በሰሜን ጎንደር የሚካሄደውን ትግል ስናይ የአማራው ህዝብ ከአገዛዙ ጋር ሙሉ ጦርነት ውስጥ የገባበት አመጽ እናገኛለን። አሁን በመናገርበት ሰዓት እንኳን በኦሮሚያ ክልል የመንግስት አጣቂዎች በሚወስዱት እርምጃ ዩኒቨርሲቲዎች የጦር ቀጠና መስለዋል። መንግስት የተማሪዎችን ሰላማዊ የሆነ ጥያቄ በኃይል ለመጨፍለቅ እየሞከረ ነው ብለዋል። To perpetuate its rule beyond the already intolerably long 24 years, the regime continues to use scorched earth military expeditions in the Ogaden region to the east and occasional incursions into Kenyan territory pursuing resistors from the Oromia region. Human rights groups have many times reported that ethnic minorities in the Gambella, Oromo and Afar regions are being displaced from their fertile farmlands to make way for new landlords from abroad and the region's ethnically affiliated retired military officers. This has triggered armed resistance in these regions. The regime has also continued to pit different ethnic groups against the Amharic-speaking people in the south and western parts of the country, thereby driving them out from places where they have lived for generations. As a recent and ongoing bloody conflict in northern Gondar shows, the Amhara region is in an almost open and armed rebellion. As we speak, universities in Oromia region are looking like combat zones as the government uses brute force to suppress the peaceful demands of Oromo and other students to stop land grab in Addis Ababa and its surroundings. ፕሮፌሰር ብርሃኑ አገዛዙ ከኤርትራ ጋር በተደጋጋሚ ግጭት ውስጥ በመግባቱ የደሃዋን አገር ሀብት በማሟጠጥ ከፍተኛ ረሃብ በተደቀነበትና ዜጎች መሰረታዊ ፍጆታቸውን እንኳን ለማሟላት በማይችሉበት ሁኔታ ከሳህራ በታች ካሉ አገራት ጋር ሲተያይ ከፍተኛ ቁጥር ያለው ሰራዊት ገንብቶ የአገሪቱን አንጡራ ሀብት ለሰራዊቱ ይያዋለው ይገኛል ይላሉ። ምንም እንኳን አገዛዙ አገሪቱ ከመያስፈልጋት በላይ ከፍተኛ ሰራዊት ለመገንባት የተገደደበት ምክንያት ይሄ ቢሆንም ጥቂት ወታደሮችን በሰላም አስከባሪ ስም ወደውጭ በመላክ በአገር ውስጥ ለሚፈጸመው አስቀያሚ ጭቆና ከምዕራብ ዓለም ድጋፍ ለማግኘትና በሙስና ለተዘፈቁት ለከፍተኛ ወታደራዊ መኮንኖች የውጭ ምንዛሬ ማግኛ አድርጎ እየተጠቀመበት መሆኑንም አብራርተዋል። በቅርቡ አገዛዙ ከምዕራባውያን ጋር የፈጠረውን ወታደራዊ ትስስር በመጠቀም ህጋዊውን ህዝባዊ ትግል በሽብርተኝነት ለማስፈረጅ መድከሙን የገለጹት ፕሮፌሰር ብርሃኑ የኢትዮጵያ ህዝብ ወቅታዊ ትግል በዲሲፕሊን የታነጸና በደንብ የፖለቲካ ዓላማውንም ያወቀ መንግስትን በማስገደድ ወደ ሰላማዊ የጠረጴዛ ድርድር እንዲመጣ እንቢ ካለም በኃይል አስወግዶ ኢትዮጵያን ዲሞክራሲያዊ አገር ለማድረግ የቆረጠ መሆኑን አብራርተዋል።
ህዝባዊ ትግሉ ለኢትዮጵያ ለአካባቢው ህዝብና ለዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ያለበትን ተጠያቂነት ጠንቅቆ ያውቃል ካሉም በኋላ ትግሉ ከተለያዩ የብሔሮችና ሃይማኖቶች ከኢትዮጵያ የቆየ ታሪክ እንዲሁም ከዓለም አቀፉ ሞራሊቲና ልማት ትምህርት ተወስዶ በጥሩ ዝግጅት የሚመራ ነው ሲሉ የማይካሄዱት ትግል ገዢው ፓርቲ እንደሚለው ከሽብርተኝነት ጋር የሚያያይዘው ነገር እንደሌለ ባጽንኦት አስረድተዋል። Recently, the Ethiopian government is even seen scheming to leverage its security cooperation with the West, hopefully in vain, for extending its repressive hand abroad by invoking the legitimate rebellion and resistance of Ethiopians as a terrorist act. The truth is that the Ethiopian people's resistance is a very disciplined and well-organized struggle that is focused only on a political goal of making Ethiopia a democratic country, either by forcing the government to come to the table for a peaceful resolution or removing it if the government persists in blocking the natural right of the Ethiopian people for self-government. The People's Resistance Movement is also very much aware of its responsibilities for the Ethiopian people, the people of the region, and the international community. It is a resistance movement which is informed by the rich multi-ethnic and multi-religious tradition of Ethiopian history, international laws, morality, and norms. ፕሮፌሰር ብርሃኑ በማጠቃለያ ንግግራቸው በምስራቅ አፍሪካ በመተገኘዋ ታላቁ ሀገር ውስጥ እየመጣ ያለውን ቀውስ ማስቀረት የሚቻለው ያለውን የፖለቲካ ሁኔታ መቀየር ሲቻል ብቻ መሆኑን ባጽንኦት ተናግረዋል። ጠባብ ጨቋኝና ዘራፊ የሆነው የህወሓት ያደግ አገዛዝ ሁሉን አሳታፊ ወደሆነ ሰፊ የችግግር ስርዓት እንዲለወጥ እንዲሁም እውነተኛ የዲሞክራሲ የፖለቲካ ስርዓት እንዲመሰረትና በሀገሪቱና አካባቢው ዘላቂ ሰላምና መረጋጋት እንዲመጣ የፖለቲካ ስርዓቱ መለወጥ አለበት። የህወሓት አገዛዝ በቅርብ ጊዜ ውስጥ ራሱንና አገሪቱን እጅግ አደገኛ ወደሆነ ምስቅልቅልና ግጭት ከመክተቱ በፊት ለውጡን ሊቀበል ግድ ይለዋል ብለዋል። ለዚህ ዓላማ ሲባልም የአውሮፓ ፓርላማና ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ከኢትዮጵያ ህዝብ ጎን እንዲቆሙና እየመጣ ያለውን ግጭት እንዲያስቆሙ ሁሉን አሳታፊ የሆነ የሽግግር መንግስት እንዲመሰረት ግፊት እንዲያደርጉ እንዲሁም ህወሓትን በማጠናከር ከሚገኝ አጭር ጊዜ ጥቅም ይልቅ ከህዝቡ ትግል ጎን በመቆም የሚገኘው የረጅም ጊዜ ጽኑ መረጋጋት የተሻለ መሆኑን ሊረዱት ይገባል ብለዋል። The TPLF regime must be pressured to accept this transition and very soon, unless it wishes to lead the country and itself into unfathomably catastrophic conditions of strife and conflict in Europe. For this call, I appeal to this body, the European Parliament, and through the European Parliament to the international community, to stand in solidarity with the Ethiopian people and make all possible efforts to avert the impending conflict in Ethiopia by advocating and working for a broad-based and all-inclusive transitional arrangement instead of emboldening the tyrannical and sectarian dictatorship of the TPLF-EPRD for short-term gains that is neither durable nor sustainable. ህዝባችን ለነጻነቱና በህዝብ በተመረጠ መንግስት ለመተዳደር ያለውን ፍላጎት የማትረዱ ቢሆን እንኳን እባካችሁ ህዝቡን ያሰቃዩ ያሉትን ቡድኖች በገንዘብ አደግፏቸው ሲሉም ጠይቀዋል። እዚህ የተገኘውት ይላሉ ፕሮፌሰር ብርሃኑ እዚህ የተገኘውት የኢትዮጵያ ህዝብ አገዛዙ መኖር እንደሰለቸው እንዲሁም በዚህ በ21ኛው ክፍለ ዘመን ህዝቡ በዚህ ገዳይ አምባገነን መንግስት ስር ከመኖር ይልቅ ንጻነቱን ለመቀዳጀት በማንኛውም መንገድ ቆርጦ ለመታገል መወሰኑን ለነግራችሁ ነው። ጊዜ ወሳኝ ነው ፍጠኑ ሲሉ የሶሪያን ሁኔታ በማንሳት ንግግራቸውን ደምድመዋል። If you can't help our people's aspirations for liberty and to be ruled by a government of their choice, please, please don't support and finance our demonters. Madam Chair, I am here to tell in no uncertain terms that the people of Ethiopia are simply tired of this situation and will rather fight for their freedom by whatever means necessary than accept to live under such a brutalizing tyranny in the 21st century. It's only by having a broad-based national reconciliation process, an all-inclusive transitional process, and a real and meaningful democratization of Ethiopia that the specter of conflict, instability, and yes, terrorism can be averted effectively and durably. It's only through such policy shift on the part of the European, American, and other powers that lasting stability can be achieved in one of the most volatile regions of the world. Anything less will surely serve the destabilization of Ethiopia with catastrophic consequences of turning the Horn of Africa into a hotbed of conflict, terrorism, and a plethora of human suffering and tragedies, including massive forced migration. But Madam Chair, time is of the essence here. It is much easier to avert a catastrophe if you catch it before it happens. I believe that is a painful lesson
we should be learning from Syria. Thank you. የፕሮፌሰር ብርሃኑ ንግግር ተከትሎ ሌሎች ተናጋሪዎች ያቀረቧቸው ንግግሮችና ተሳታፊዎች ያቀረቧቸውንም ጥያቄዎች በሁለተኛው ክፍል ዝግጅት ይዘን እንደምንቀርብ ለመግለጽ እንወዳለን።